Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak. Luka a tumpi 19, a fate 45 in 48 tiang. Cun Jesuh cu Biakinn sungah a feh ih thil zuartu pawl kha a dawi ṭheh. Cathianghlim sungah Pathian in, "Ka biakinn cu thlacamnak inn tiah a kawh a si ding," a ti. Asinain nannih cun fifir pawl relhnak kua ah nan canter, tiah a kawk hai. Nitin tein Jesuh cun biakinn sungah thu a zirh. Puithiam upa pawl, Daanthiam pawl le hotu pawl in Jesuh cu thah an duh, asinain an thah theinak ding lamzin an hawl thei lo. Ziangahtile mi hmuahhmuah in a thusimmi cu ṭongfang pakhat hman hrelh loin ngai an duh. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Kan sualnak le mawhnak vekin Bawipa in thu in ṭhen sehla, mi zoso maw Bawipa hmaiah thiamco theitu kan um ding maw? Duhdawttu Bawipa cun in thei fiang, ngaidam cop ṭulmi kan si. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat, ka parih a ṭhatnak va hngilh hlah. Ka sualnak hmuahhmuah in ngaithiam ih ka natnak zaten in damter. Ka nunnak cu thil ṭha hlir in in khahter, Bawipa. Kumkhua in ka lo rian ding. Nawifawp lai nauhniang semmawngte cu sunghno a hnun tan siang ding maw? Tan in hngilh thei hmansehla aw, kei cun ka lo tan siang hrim lo. Bawipa ih dawtnak tangdai sungin zohman ṭhen theitu an um lo. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat, ka parih a ṭhatnak va hngilh hlah. Ka sualnak hmuahhmuah in ngaithiam ih ka natnak zaten in damter. Ka nunnak cu thil ṭha hlir in in khahter, Bawipa. Kumkhua in ka lo rian. Nawifawp lai nauhniang semmawngte cu sunghno a hnun tan siang ding maw? Tan in hngilh thei hmansehla aw, kei cun ka lo tan siang hrim lo. Bawipa ih dawtnak tangdai sungin zohman ṭhen thei mangngilh hlah. Ka sualnak hmuahhmuah in ngaithiam ih ka natnak zaten in damter. Ka nunnak cu thil ṭha hlir in in khatter, Bawipa. Kumkhua in ka lo rian ding. Kumkhua in ka lo rian ding. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Bawipa cu nanmah thawn um sehlaw, RVA Falam Chin Service ah hmun tinkip ihsin thlarau rawl a ra zaw ringringtu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa u le nau pawl, tuini kan siar dingmi Pathian ih ṭongkam cu Makhabi thuanthu uk khatnak le Thuthangṭha cun Luka bung 19 cang 45 ihsin 48 tiang pawl an si pei. Tuini ah Biakinn a thupi zia timi kha ruatkhawm tlang uh si. U le nau pawl, tuini kan siarmi Makhabi thuanthu uk khatnak cu kan Falam Baibal ah a um lo ruangah keimah in Falam ṭong in ka let ih kan siar tlang pei uh. Makhabi thuanthu uk khatnak bung 4 cang 36 ihsin 37 tiang le 52 ihsin 59 tiangah Judah le unau pawl in atu ah kan ral pawl an sung ṭheh zo ih Biakinn thianfainak dingah le peksan sal dingah feh uh si, tiah an ti. Curuangah ralkap burpi cu an khawm tlang ih Zion tlangah an hung feh a si. 146 kum, thla kua thla a simi Chislev thla ni 25 ni ah zingtein an tho ih biakṭheng thar ah mei-ur thawinak an pek. Hri ṭingṭang awnmawi, sumsel tumnak awnmawi le ṭingṭang tumnak awnmawi pawl thawn biakṭheng cu Pathian hnenah an peksan. Cumi cu khuazing biatu pawl in biakinn an siatbal ni le thla cekci rori ah an tuah a si. Misenpi cu hlawhtlinnak a petu Pathian hi a bok in an biak ih an thangṭhat a si. Ni riat sung biakṭheng peksannak puai cu an tuah ih lungawi aipuang zetin mei-ur thawinak, lungawi thawinak le rualrem thawinak pawl an pek a si. Biakinn hmailam pawl tla sui thawn an ceih. Cun kotka pawl le thilri khawlnak pawl tla an rem sal ih sangkapi pawl cu an bun sal a si. Misenpi lakah lungawinak cu a cem thei lo ih khawvel pawl ih hmuhsuamnak ihsin cawisannak an co a si. Judas le a unau pawl le Israel misenpi pawl in biakṭheng peksannak ni cu kum tinten Chislev thla ni 25 ni ah ni riat sung lungawinak le aipuannak thawn tuah dingah daan an tuah a si, tiah a si. Bawipa ih ṭongkam a si. U le nau pawl, tuni kan siarmi Baibal a voikhatnak ah Biakinn thianfainak thawn pehpar awmi kan siar vekin Baibal Thuthang ṭha ah tla Bawipa Jesuh in Jerusalem Biakinnpi sungah a lut ih a thianfainak thu pawl kan hmu a si. Jerusalem Biakinn thu kan zoh tikah Jerusalem Biakinnpi cu Siangpahrang Solomon in BC kum 1000 hrawngah a sak dah a si. Israel miphun pawl in Pathian thu an thlun lo ruangah Babylon siangpahrang in Biakinnpi cu a siatsuah ṭheh. Pathian in Persia siangpahrang Cyrus hnenah Israel miphun pawl an ramah tlung sal dingah hna a ṭuan a si. Cyrus siangpahrang ih tawlrelnak in Israel miphun pawl biaknak lam hruaitu Ezra le uknak thuneihtu Nehemiah pawl in Biakinnpi cu an sak sal a si. Cun Israel miphun pawl in Pathian thu an awi lo lala ih ramdang kut sungah an thleng a si. Ramdang miphun pawl in anmah ih khawvel pathian biak dingah thu an suah ih Israel miphun pawl ih Pathian biaknak Biakinnpi cu an borhhlawhter lala a si. Cumi dinhmun cu Judas le a unau pawl in an theih tikah an ning a hang tuk ih biakinn borhhlawhtertu le Israel miphun pawl ih daan thu pawl hrangah tiah ral an do sal a si. Ral an neh tikah biakinnpi cu thianfainak an tuah sal ih Pathian hnenah an pek sal a si, tiah tuini kan siarmi Baibal a voikhatnak ah kan hmu a si. U le nau pawl, biakinn cu Pathian ih inn a si. Cun ziang hmuahhmuah hnakin a ropi tuk ringringmi hi a rak si. Kan Laimi pawl hi mifarahte, miharsate kan rak si cio nain biakinn saknak dingah cu kan thazaang in siseh, kan sum le pai thawn siseh, ṭha zetin thazaang kan suah cio a si, sum le pai kan suah cio a si. Biakinn cu a thupi zet ruangah a si. Biakinn cu Pathian ih inn a si. Pathian thawn kan ton awknak hmun, Pathian thawn kan biak awknak hmun, Pathian kan biaknak hmun thianghlim a si. Curuangah Profet Isaiah 50 bung 6 cang 7 ah, "Ka inn cu miphun hmuahhmuah hrangah thlacamnak inn tiah kawh a si ding," tiah Bawipa in a ti a si. Curuangah biakinn cu thlacamnak hmun a si, thurelnak hmun menmen a si lo, stage show tuahnak a si lo, laamnak hmun tla a si lo. David siangpahrang Bawipa in Saam 122 cang 1 ah, "Bawipa inn ah feh uhsin ti tikah ka lung a awi," tiah a ti a si. Bawipa inn biakinn ah feh ding hi kan huam ringring a ṭul a si. Siangpahrang David hi Bawipa inn ah a feh man lo caan ah Bawipa inn cu a ngai tuk ṭheu. A ngaingai ahcun Siangpahrang David in Pathian inn a on lo ruangah biakinnpi a sak ngah lo. Sihmansehla Pathian thukham kuang umnak thlamte ah a feh hmanah nuam a ti tuk zo a si. Biakinnpi ah feh ding sinsin cu ziangtlukin so a tha nuam ding, a tha a tho ding. Curuangah Saam 80 le bung 4 cang 1 le 2 ah David siangpahrang Bawipa in, "Maw Cungnungbik Pathian, na biakinn cu ziangtlukin so ka duh, a sung thlen cu ziangtlukin so ka hiar, Bawipa ih inn sung thlen cu ka ngai zet," tiah a ti. Bawipa ih biakinn sungih um cu nuam a ti tuk. Saam 80 le bung 4 cang 10 ah, "Maw Pathian, na biakinn sungih ni khat um cu hmun dang ih ni 1000 um hnakin a nuam sawn," tiah a ti a si. Biakinn sung cu a duh tuk, nuam a ti tuk. Saam 27 cang 4 ah, "Bawipa hnenah thil pakhat ka dil, cuih thil pakhat lawng cu ka duhmi a si. Bawipa inn sungah ka nun sung hmuahhmuah um ka duh," tiah rori hi a si. Ziangruangah so hi tlukin David siangpahrang Bawipa in Bawipa inn cu a duh? Saam 18 cang 6 ah a phi a um. Cunaah, "Harsatnak ka ton ruangah Bawipa cu ka ko, i bawm dingah ka Pathian cu ka ko. A biakinn ihsin ka thlacamnak aw cu a thei, ka aunak aw cu a hna sungah a lut," tiah a ti a si. Vansang lam a thlen tikah David siangpahrang Bawipa in Pathian umnak biakinn himi thlamte sungah a vung feh ih thlacam ṭheu tikah a thlacamnak hi Bawipa in a theisak ṭheu a si. Kannih tla kan vansang lam caan le kan beidong caan ah hmun dangah feh loin Bawipa ih biakinn thianghlim sungah va feh in thlacam ding hi a thupi zia in zirh a si. Biakinn hi ziangtlukin so a thupi ti kan thei hnuah Paul in Korin kuatkhat bung 6 cang 19 ah in zirhmi kha vun mang sal uhsi. Kan ruang pumpi hi Thlarau Thianghlim ih biakinn a si ahcun kan ruang pumpi hi a thupi tuk lawmmam ti hi a si. Sualnak thawn borhhlawhter hlah uhsi. Sualnak a bikbik ah tisa sualnak thawn kan borhhlawhter a si ahcun Pathian in in siatsuah ve ding a si, tiah Paul in Korin kuatkhat bung 3 cang 17 ah in zirh a si. Nitin kan nunnak ah u le nau pawl, Thlarau Thianghlim ih biakinn sungah kan um rero a si ti kha vun mang ringring uh si. Kan nunnak hi thianghlimter uh si. Ziangahtile kan nunnak cu kan ruang pumpi ah a um a si. Kan ruang pumpi a thi ahcun kan nunnak tla a cem ve a si. A ngaitu nan zate parah Pathian in a thar in lo thluasuah hram seh. Amen. Lei dam lai ni hi ziang caan ah hin maw, zing bero zang le pangpar bangin a tawi e leitlun caan le lawm lai ni, sandai ziang um lo van hnuai thil hi, damsan dang a um lo, lungawinak dang ka nei lo. Bawipa ih thuthang ṭha sim ding ti lo cu, ṭah le buai le mangbang ka hmaiah tam hman seh, ka ṭuan ding um sun Bawipa ih hna lawng. Ka hmalam caan thleng ding thei cia lo hman in, Bawipa ih kut sungah a um ti ka thei. Ka thi ka nunnak Bawipa ih hriamhrei ṭha, mantlak si ning la lungawi a kim. Damsan dang a um lo, lungawinak dang ka nei lo. Bawipa ih thuthang ṭha sim ding ti lo cu, ṭah le buai le mangbang ka hmaiah tam hman seh, ka ṭuan ding um sun Bawipa ih hna lawng. Kei ka hrang nun hi Bawi Khrih a si zo. Thih khal ka hrangah hlawknak a si. Ka nun ka nei hmuah Bawipa cu ka hlan, ka duhhrilnak tiang amah nei seh. Damsan dang a um lo, lungawinak dang ka nei lo. Bawipa ih thuthang ṭha sim ding ti lo cu, ṭah le buai le mangbang ka hmaiah tam hman seh, ka ṭuan ding um sun Bawipa ih hna lawng. Ka sim ding um sun thuthang ṭha lawng. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. Bawinu Maria apnak puai cu November ni 21 ah hman a si ṭheu. Nu pawlpi in cat bang lo ih a zirhmi hlanlai tette vek a si le Bawinu Maria cu a kum 3 ah Pathian hnenih apnak hrangah Jerusalem biakinn sungah Pathian rianṭuan phah in puithiam ih raithawinak pawl ah bawm phah in hi biakinnpi sungah a rak um. Fala Thianghlim Nu Maria apnak puai cu kum 143 in an rak tuah thok ih Jerusalem khuapi ih um Saint Mary biakinnpi apnak puai mangsalnak ah kum tinten an rak tuahnak ihsin kum 1585 ah leilung pumpuluk ah a rak karh. Hi puai ni hi Bawinu Maria apnak puai a si vekin Hakha Diocese apnak ni sunglawi khal a si. Curuangah Bawinu Maria apnak puai ni ah hin a hleice in Hakha Diocese hrangah thlaza camsak pha in Hakha Diocese hotu Bishop Lucius le Diocese sung i um puithiam pawl, sister pawl le Pathian thusimtu sia siamah pawl in an thih tiang rinum zet in le Pathian ih duhzawng in an tuu pawl an khal theinak dingah thla camsak cio uh sih.